Rumah seharusnya menjadi tempat untuk pulang, tempat seseorang merasa aman, tetapi tidak semua orang memiliki rumah seperti itu. Nantang lagi lu. Siapa yang nantang? Gampar ntar. Gampar! Gampar kamu gampar, Pak! Biar makin kurang ajar. Aku terbiasa menyimpan semuanya sendiri, berusaha terlihat kuat, meskipun sebenarnya lelah. Ada banyak hal yang sulit untuk diceritakan, dan akhirnya hanya bisa dipendam sendirian. Ada suara-suara yang sulit hilang dari ingatan, seperti bentakan, tangisan, dan ada rasa takut yang terus datang tanpa diundang. Kadang aku ingin melupakan semuanya, tetapi rasa itu selalu kembali. Kadang aku bertanya, bagaimana rasanya hidup tanpa rasa takut? Bagaimana rasanya pulang ke rumah dengan tenang? Karena selama ini aku hanya berusaha bertahan dengan keadaan yang ada. Kekerasan dalam rumah tangga tidak hanya meninggalkan luka fisik. Ada hati kecil yang ikut terluka dan tumbuh dalam ketakutan. Dan setiap anak berhak mendapatkan rumah yang penuh kasih sayang.